Ti Masakbayan. Ti napalabas, intulod ni Loreto dagiti anak na ijay probinsya, kat nagsublimot laeng ijay syudad, tapno agsapol iti trabaho na. Pinagadal nga rod anak ko kan Marlon dagiti ubing. Taon tinaglabas, ngam awan latta ti maitad ni Loreto a suporta, kadagiti putot na. Iti may sangal daw, nadamag ni Marlon, nga adda sa bali akadandan na ni Loreto. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ana pauluan. Irresponsable. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ayan nga iti sweldo mo, Loreto. Atoy, i-budget mo Daytoy laang ti iyawat mo kanya. Day talang tinabati. Binayadak pa nga minti abang tayo. Agraman ti utang di ta store. Tapno saan nga isupay apang panunutan. Ay una yan, Loreto. Agpas ngayak ton inton sumaruno abulan. Anya nga iti gastusan ta. Mabitlang, umayain. Marlon? Asino ti bisita talakay? Anya ti kayat asawon da ito manong. Pengimay ka. Pudno gayam. Adda sa bali a pamilyam. Maawatak itan, no apay akas jay ti inaramid mo kadagiti putot mo. Nalabas day ta kina-irresponsable manong. No awan tinasayat nga ibagam. No imay kalaeng, tapno makiapa kanyak. Nasaysaya at no pumanaw kan. Pudno ti atap tayo, nanang. Adda sa bali a pamilya ti kapsat mo. Nanang. Kinapudno na. Dakkelan ti tiyan jay babae. Anya, di na lang aruden maitad ti kasapulan dagiti putot na. Nangasawa manen iti sa bali. Day tangarod nanang. Kaslaawan manak nakam day jeng anak yo. Pagtrab-trabahuan na ngay ita. Diyak amo nanang. Saan kun asinaludsod? Damot nga min jay babae jay. Ken maditipan nakisarita na kanyak. Awan nagdumaan dakin ni Marina. Agpadada nga irresponsable. Awan bibiyang da kadagiti anak da. Basta panawan dalatan? Saan laeng nga ita ti aldaw. Pagbabawyan dan to ti kastang aramiden da kunak manan. Hello. Karawag ka, Marlon. Apayaya. Adamanan babayadan dagiti ubing jay pagadalan. Awang pa'y suldok. Sikapay lang timakam mo dita. Pangasim kumamat amanong. Tulungan da kami kumamat akan ni nanang. Apay, adumawat ka. Katadamat garden mo. Apay nga ipasayo kada kami kan ni nanang ti responsibilidad yo. No diyo ida kabala na pagadalan. Pagsardengan nyo itan. Da kayo tinanghinrol kadakwada. Ita, saktirangrangan nyo. Manong, panunutam mat kumati masakbayan dagiti putot mo. Kaslabagim lang mati pampanunutam. Nawan na sayat nga ibagam. Putdentan ti saritaan ta. Dagiti ubing ti kaasi iti kastangar aramidan yo, manong. Anya timbaga ni manong mo. Mangted ka de. Awan kano kwarta na, nanang. Anya? Ay, makapauma mo ti makisarita kan kwa na. Siyak pa'y kidin ti agpakpakaasi at tulungan na ti mismo aputot na. Kasano nga ruden da ita? Manong aminan ti mabayadan iti pagadalan. Sagpa 500 da. PTA fee ka no. Ay day kun jak amutay da duma. Ala, siya kung timangtad, tapno mabayadan na, nanang. Ay naagyaman akman ang nanak ko. Para mutlaang kadagiti kaanakak, abinaybayan dagiti irresponsable anaganak da. No kasano ti kinaresponsable nga anak. Isumot ti kina-irresponsable ni manong mo. Saan da bagay ti maadaan iti anak. Tadida mo gayam kabailan at akderan. Ti amuda siguro, kat nalakat ti agpamilya. Isu ang nagtalaw da ide kan ni Manang Marina. Ang manyangay ita, marigatan damat laeng.
graduation kon iti high school, apong. Wala po. Kamaudyanan na. Agkuliyo kantaon. Agradwarak manen nga awan dagiti dadakkel mi ken ni Eric. Idi nagturpo sa iti elementarya. Di da pulos nagpakpakita. Alabay ama po. Adamo ni Uncle Marlon. Naimbaglaangan taada kayo kan ni Uncle Marlon, apong. Da kayon titimakder nga ama kan inami iti kapsat ko. Banag atong palbiag apagyamyamanan mi kan ni Eric. Ay naapo. Makapasangit mo't ay tanga ibagbakam. Tears of joy lakit di dayta, apong. Una po. Mala, budto yun dagita aba daw ta iplantsak. Tapno nakasaganan taon. Ni, nangalaan nyo iti plancha, apong. Ginaatang ni Uncle mo Marlon na nakita na ngamin ti uniform yo kin ni ading mo. Masapul ka no ang maiplantya. Si kamot gayam day ta, Manong Loreto. Kunak tumat, si Kati Sarsarunwak. Apay ka di. Graduation ni Cheryl inton umay alawas. Ket, Mapantayo alangan na mapanak. Masapol nga agtrabaho Taado ti babayadan mi. Special day diyang aldaw, Manong, para iti putot mo. Nagturpos iti elementaryang awan kayo. Itang agturpos iti sekundarya. Awan kayo latta. Tulang ka di. Imbagak matabisi Ay na, Manong. Agraman presensyayo. Ipaidam yo pa'y. O di si kanti mapan. Ay na. Sapay la kuma. Tadi mo pagbabawyan dagiti desisyon mo, Manong. Kunak tumat nga uray di mon ibagakan Manong mo. Imbagak taamangan kunak no nakaamiris maten. Ay naanak ko awan lat amok dita. Nakangagak pa'y kitdi. Husto nga minen. Bayamon ni Manong mo. No day ti desisyon na. Anya ngay nga rod ti maaramidan ta. Narigat mat no pilitan tayo jay tao. Asino nga ruti mangimarcha iti kaanakak, Nanang? Ay si kanton May mayat samot no da kayo, Nanang. Ay nanak ko. Siya tinangimarcha kadakwaday di nagturpos da iti elementarya. Si kamot itan tapno mapadasam mo. Nakababay, Nanang. Mawanti rumbo nga pagbay naman ako. No saan ka nagsakripisyo? No saan mo asinupurtaran dagiti kakaanakam? No saan agapuken ka? Saan da ang makaadan? Bagay mo ti kawas mo, Uncle Marlon. Sigurado ka, Eric? Wen, Uncle, bagay mo launay. Tabulaan nakmanan. San mo't, Uncle? Ibagbagak ti pudno. Anya kami ti bagbagam ka ni Uncle, ading ko. Bagbagak a bagay na ti kawas na. Saan ka di, Manang? Katuan mat. Kunak to pa, Uncle. Ala, wanan. Hunggayam. Anya nga oras amang rugiti program kaanakan? Alas 7, Uncle. Nasapa tayo ngamin. Ano san tayong aguray, Nasaysaya atin ti masapa. Ngam ti maladaw. Agtrabaho ak San Loreto. No agtrabaho ka. Asino nga iti mga sikaso ka dagiti ubing. Sapay ag-eskwela ti maysa. Mangala tayo iti babaunan Di isupay apaggastusan manen. Saan mo't mabalin sa anak nga agtrabaho? Kurang ti sweldom apagbiag tayo. Di mun tumat ngamin amo ti agtipid. Siyak pa'y ti di na mo ti agtipid ita? Pudnumat. Amok ti agtipidan niya? Talaga lang amin kurang ti kwarta nga ititid mo. Uray anya pa'y klase ti panagtipid ti aramidag. Kurang lata. Narjud ka ngamin. Tila paggasgastusam. Di ta ka man laingan. Pumanaw ka kat kasarsarita ka pa'y lang? Sigurado ka? Akayat mo ti agtrabaho, ani? Imbagak lang arudan ken ka? Salud-sudang pa'y lang? Adda na panunot ko apamuspusan. Anya day ta na panunot mo. Makatipid ta nga ta? Sigurado. Kasano nga rod? Kasaritak da Cheryl kin Eric. Ibagak nga agnagda dito ipag-abangan ta. Tapno adda katulungan ta. Umanugot na nga ta? Sigurado day ta. Kasano no saan? Sakti amada. Adda karba nga kadakwada. Saan amabalin nga yimot dananang kan Marlon ida kanyak?
Ilaban ko ti karbanga, kas amada. Kumusta kayo, nanang? Nasaya at lata. Hapay nga itakala ang nagpakita. Alaak dagiti ubing. Anya, Siya kung ti makamo kadagiti putot ko. ay san amabalinti kas Loreto. Siyak ti amada, nanang. Una, ngam kasano kami matkin ni Marlon, no basta alaam ida. Saan nga ay ayam dagiti ubeng? Ipalagip ko met, nanang. Siyak ti ama dagiti ubing. Adda karbangak kadakwada. Wan, sika ti ama. Ngam inaramid mo kaditi responsibilidad mo, kas amada. Wen, amok nga do ti nagkurangak. Ngem sana day tatirason, nanang. Ni Marlon nakabsat mo tinagbalin nga amada Cheryl kan Eric. Iso tinangakam iti responsibilidad jo kumakin ni Marina. Sa ita, kasta ti ibagam. Tatang? Baro ka matgaya man, Eric, anak ko. Anya ti aramidan nyo ditoy? Imayak, tayaban kayo kinimanang mo. Agyan kayon kanyak. Anya? Agnaid tayo iti may sa bubong kas may sa pamilya. Tatang? Ni, adda kayo matgayam. Imayak, takuyugan kayo, anak ko. Kaya't ko makumpleto tayo manen asa nga pamilya. Mangmangagyo ka diti bagbagayo, tatang? No sumurot kayo kanyak, ikari, ited ko amin na masapsapulyo. Pasensya kayon. Ngam saan mi apanawan da apong kan Uncle Marlon. Siyak ti amayo. Linipat na kami iti Mano atawan. Sa ita, kasta ti ibagayo. Awan nagdumaan nyo kaninanang, tatang. Husto timbaga ni Manang. No awan da apong kan Uncle Marlon. Timiam mo. Amangan no may sa kami matan kadagiti agpalpalama dita kalsada. Pasensya kayon. Ngam di mi kaya ti sumurot kada kayo, tatang. Anyat ko nayo, nanang. Imay ni Manong Loreto dito'y balay. Wan, kayat nan nga alaan dagiti putot na. Ita, tadadakkel dan. Tiyak manamokin ni manong mo. Kaya't kadi dagiti ubing ti sumurot, iti irresponsable nga amada. Saan? Di da kayat. Uy, una yun ni Manong ay. Pilpilitan na nga rod ida. Kurang laangan nga iguyod na ida. Naranakla ang ni Manong. Talaga anak ang kuman kanyak. Sigurado nga agsublin tumanan day chay. Sapay la kuma, tairanana nga addaak dito'y balay. Iti kasta, makapagsarita kami itinalapat. Anya ti plano yo kanimanang mo, Eric, kaanakan. Di mi kaya ti sumurot kini tatang, Uncle. Sigurado kayo. Kasano? No di na kami pagadalan. Kasano? No kabilan na kami. Kas iti aramid na kininanang idi. No kasta ti desisyon nyo, saan kayo apilitan na sumurot iti amayo? Agyaman nak, Uncle. Amok ti ugali ti kabsat ko. Agyaman kami laonay kada kayo, Uncle Marlon. Awan ti rumbang apagyamanam kanya kaanakan. Ti kanyak lang, kat saan kayo kuma amaihawawan. Kat ti kayat ko, makaturpos kayo. Iti kasta, addan tumat mangitakdar iti pamilya tayo. Amo yo, Uncle. Nagasat to dagiti agbalin nga anak yo. Ngamin, kasken ka ti amada. Responsable. Ay na, kaanakan. Awanan planok ang mga asawa. Manumot ng titawon ko. Mabalin pa'y mo't, Uncle. Saanan, naragsakak mo't ng itibiyag ko. Ken, amok nga addan tumot ti mangisakit kanyak, no dumtang ti aldaw ako mapsutak. Kasano nga nag-reply ka di ti putot mo? Saan nga rod? Mangrugi ako na iti trabaho. Masapul nga da mga sikaso kadagiti ubing. Mapanak tumanan iti ayanda inton bigat. Siguradum lang nga manugot na. Wen, di ka madanagan. Sakti makam mo. Sana agpaaba kadakwada. Amangan met no dinadaalan da ka kadagiti putot mo iso akastada. Uray anya pa apanang dadal ti aramidan da. Saklat ta ti amada Cheryl ken Eric. Wala, agpeles ka nga rudan. Tamangida Sara kun iti pangrabyan tayo. Pagsaritaan tanto ti may papan iti day tabanag.
kalpasan ti panangan tayo. Dagiti ubing, Adda klase da ita. anya nga oras ti panagawid da. Alas 5 iti malam, apay ka di. Imayak, ta sukunag ida. Pangasim manong. Di mo ipilit ti kayat mo. Ita adadakkelan dagiti putot mo. Mabalindan amay baon. Kayat mo idan nga alaan? Apay akasta ti panagsaom si Kamarlon. Urayan niya apay ti aramidam. Saklat ta ti ama dagita nga ubing. Sumurot nga tada Eric kan Cheryl, kan ni Loreto. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryeta yu ita alawas ana pauluan. Irresponsable. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.